fais ma passe avec le plat du pied, je passe derrière les copains. Tenter de faire des passes, boots aux pieds, une grande première pour ces 150 élèves venus des écoles de Laragne, Aiguillan et Ribier. Toute la journée à Super Dévoluy, ils ont notamment pu s'essayer au football, rugby ou volley sur la neige. Je viens d'apprendre comment c'est du foot et j'aime bien le foot maintenant. Déjà, ça fait plein de petites bosses sur la neige, contrairement sur le goudron, c'est plat. Et en plus, c'est plus dur de tirer parce que ça ralentit la balle. C'est très rigolo. Et puis après quand tu vois la neige voler, c'est très beau aussi. Des sports d'été adaptés aux conditions hivernales, comme une transition entre les Jeux Olympiques de Paris 2024 et ceux de 2030 dans les Alpes françaises. Vous allez participer à l'atelier biathlon. La discipline phare des derniers Jeux Olympiques de Milan-Cortina était aussi de la partie, mais raquettes au pied et carabine laser à la main. L'idée, oui, c'est bien ça, de continuer l'héritage 2024, malgré les baisses de subventions et d'aides. Mais au niveau philosophique, nous, ce qui nous importe, c'est de dire la pratique sportive des enfants. Pour nous, les Jeux Olympiques, c'est un prétexte, en fait. Parmi les 11 ateliers proposés aux enfants par le comité départemental olympique et sportif des Hautes-Alpes, quelques surprises avec la présence de Météo France venue expliquer le changement climatique ou encore de l'Office français de la biodiversité. Le tétralier, il va voir ses petits fagnons, il va dire « Oh là là, il y a un danger, je vais passer ailleurs ». On a aussi quand même des associations environnementales parce qu'on voulait vraiment faire le lien entre le sport, certes, mais comment le sport peut valoriser la montagne et inversement, comment la montagne valorise le sport. L'année prochaine, les sommets du sport se tiendront dans le Champsaur-Val-Gaudemar avant de poursuivre leur itinérant jusqu'à Briançon pour une ultime édition en 2030 à l'occasion des Jeux Olympiques d'hiver.